Toyota Yaris. Oke, bener Kalau kan bagi saya, Yaris. Toyota Yaris ni dia macam Toyota Vios lah, tapi lebih sporty sikit. Paling jimat minyak di Malaysia adalah Jeng, jeng, jeng. Proton Sevi. Oh. Dia punya fuel consumption adalah 4 liter untuk 100 해왔잖아 내가 여기 있잖아 너의 입술로 말을 해줘 say yes say Halo teman-teman semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya nih teman-teman semua? Semoga sehat selalu ya. Dan kembali lagi bersama aku Rizky. Tentunya kali ini kita mau lanjutin di kuasa dari teman-teman semua. Jadi ini 5 kereta paling jimat minyak dekat Malaysia. Kira-kira merek mobil apa aja sih yang hemat minyaknya ya, BBM-nya kalau di Malaysia? Kira-kira merek-merek mobil di Malaysia itu hampir sama nggak dengan yang di Indonesia gitu kan? Kalau di Indonesia sih, kalau yang hemat itu biasanya yang di bawah 2000 cc yang seribuan kayak Ayla tuh, Agia, terus Brio mungkin ya. Karena aku belum pernah pakai yang 1000 cc gitu. Nah terus ada lagi kalau naik dikit Etios, terus Yaris gitu kan, Jazz. Terus agak naik lagi kayak misalkan untuk keluarga nih yang hemat itu kayak Avanza, Xenia, Grand Livina, terus Kayla, terus apalagi ya teman-teman, R3 tuh ya, yang mobil-mobil kayak gitu. Itu yang menurut aku ya itu mungkin hemat gitu kan, namanya nggak nyampe 2000 cc tentu saja. Itu kalau di Indonesia. Kalau aku sendiri pribadi memang aku pakainya yang di atas 2000 cc teman-teman ya, karena memang sering keluar kota gitu kan, sering lewat tol. Jadi kayaknya lebih pede aja kalau bawa mobil yang di atas 2000 cc. Nah, untuk ini kita mau ngeliat gimana sih merek-merek mobil di Malaysia yang hemat BBM gitu ya. Langsung aja kita nonton videonya karena aku penasaran gitu kan, merek-merek mobil di Malaysia tuh hampir sama nggak dengan yang di Indonesia gitu. Langsung kita nonton videonya. Apa khabar semua? Tak dapat dinafikan, salah satu cara untuk jimat duit belanja kita bulan-bulan adalah dengan cara kurangkan perbelanjaan minyak kereta kita. Bener sih Sebab sebenarnya. nak suruh jangan pakai kereta, tak boleh. Sebab kita nak pergi kerja lah, nak hantar, nak sekolah lah, nak balik kampung lah, mesti nak pakai kereta kan. Jadi dalam Yang video hemat ni, apa kita ya nak gitu. tengok 5 kereta yang paling jimat minyak dekat Malaysia ni. Jadi kalau anda tengah fikir nak beli kereta atau tengah nak ganti kereta, mungkin anda akan berminat dengan 5 model kereta ni sebab memang minyak dia sangat Hemat, jimat. okey. Baik, di tempat kelima, senarai kereta yang paling jimat minyak ni adalah Toyota Yaris. Okey, bener Kalau kan, bagi saya, Yaris. Toyota Yaris ni dia macam Toyota Vios lah, tapi lebih sporty sikit. Fuel consumption untuk Toyota Yaris ni dalam 6 liter per 100 km. Jadi nak mudah cerita, 100 km ni macam kita travel dari KL sampai Melaka lah. Jadi untuk Toyota Yaris ni nak travel dari KL sampai Melaka akan makan 6 liter. Dan kalau kita pakai Hemat. minyak RON95 sekarang ni dalam RM2.05 seliter, jadi nak pergi Melaka tu akan kena dalam RM12. Kalau pergi balik RM24 lah. Dan of course lah, fuel consumption ni bila manufacturer bagi dekat kita, ini best value yang diorang dapat daripada testing diorang lah. Jadi lebih selamat kalau kita lebihkan sikit. Sebab dekat real world driving ni ada trafik lagi, naik turun bukit Benar. lagi, hujan lagi, bawa passenger lagi, bawa luggage lagi, jenis tayar pun lain-lain. Lepas tu cara kita memandu lagi. Semua ni akan bagi kesan kepada fuel consumption kereta ni. Iya. Dan kalau ikutkan Toyota Yaris ni dia agak besar juga dan boleh muatkan 4 orang dewasa dengan selesa. Iya. Cuma boot dia kecil sikit sebab dia style hatchback. Benar, Jadi untuk hatchback. kereta sebesar ni boleh guna daily dengan bawa family balik kampung. Memang cukup berbaloi sebab dia sangat jimat minyak. Iya. Dan sebut pasal berbaloi ni, kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan sekarang. Okey. Mesti berbaloi. Okey, siap. Dan harga Yaris ni pula dalam 77,000 macam tu, dekat-dekat dengan 80,000. Ini untuk kereta baru lah. Iya. Okey, di tempat keempat, Okey. senarai kereta yang paling jimat minyak dekat Malaysia ni adalah Pro 2 Beza. Beza ni ada 2 variant enjin dia, iaitu 1.0 Cakep dengan nih. 1.3. Dan untuk kereta 4-seater macam Beza ni sedan dengan ya? boot yang luas lagi, saya assume orang yang beli Beza ni memang nak bawa keluarga. Jadi kita anggap je fuel consumption ni untuk enjin 1.3 liter. Iya. Sebab kalau beli yang 1.0 tu mungkin bagi sebahagian akan rasa kurang power bila bawa full capacity. Jadi untuk Beza 1.3 liter ni, fuel consumption dia adalah 4.5 liter saja untuk setiap 100 km. Jadi kalau ikut analogi dari KL sampai Melaka tadi, kita hanya perlu bayar minyak sebanyak RM9 saja. Okey. RM9 nak pergi Melaka. Murah dah tu. Kalau Cakep pergi balik Beza. RM18.
tak sampai RM20. Tipenya sedan. Pergi balik tau. Dan Beza ni saya sendiri pernah pakai dan memang tak dapat dinafikan. Minyak sangat jimat. Memang tak perlu isi minyak selalu. Dan disebabkan kereta ni ringan, kalau kita drive short distance pun masih jimat minyak lagi. Cuma kalau atas highway tu memang terasa goyang sikit lah kalau angin tiup. Mungkin satu lagi sebab dia jimat minyak adalah tayar yang Pro 2 letak tu memang kecil sikit. Itu yang ramai tukar rim supaya tayar dia lebih lebar. Bila tayar ni kecil, kuranglah rolling resistance sebab contact surface antara tayar dengan jalan tu kurang. Dan satu yang special Beza ni saya rasa semua orang tahu adalah boot dia besar gila. Tengok dari luar macam biasa je, tapi buka boot enak tu, ya, macam bagasinya tak percaya luas. ruang yang ada tu memang banyak. Jadi kalau isteri anda nak bawa apa pun balik kampung, tak ada masalah. Kalau ada anak kecil, stroller dia pun boleh sumbat sekali dalam boot tu. Masih ada ruang lagi untuk letak beg. Okey, di tempat ketiga untuk senarai kereta paling jimat minyak di Malaysia ni adalah Pro 2 Azia. Sebut pasal Azia ni, baru-baru ni saya ada buat review Azia pertama Malaysia yang orang convert jadi EV. Kayak Ayla Azia gitu ya? Boleh klik link dekat atas apa ni. Etios? Memang pelik. Jadi kereta Azia ni, Pro 2 claim yang fuel consumption dia adalah 4.2 liter untuk 100 km. Jadi kalau dari KL pergi Melaka, balik semula KL adalah dalam 17 minit macam tu. Tapi korang kena ingat, Azia ni memang comel. Dia masih boleh bawa 4 dewasa. Tapi ruang untuk isi barang tu memang limited. Masuk pasti stroller anak je dah penuh. Tapi untuk orang bujang atau pasangan baru berkahwin, sampai ke anak 2 pun masih okey lagi kalau nak pakai. Kalau dah masuk 3 orang gak anak cukup. tu struggle sikit lah sebab ruang agak limited. Tapi kalau anda duduk di bandar atau kerja di bandar, setiap hari berulang-alik menghadap jam, kereta Azia ni memang berbaloi sebab minyak dia tu jimat. In fact, ramai je orang beli Azia ni sebagai second car untuk jalan dekat dalam bandar. Azia ni sendiri memang bagi saya sangat berbaloi lah. Nak beli lebih kurang RM25,000 yang low spec. Jadi harga pun rendah, road tax sikit, minyak jimat. Itu yang sangat berbaloi Azia ni. Kalau dulu siapa masih untuk harian masa mula-mula Pro 2 launch, Pro 2 kancil, memang laku gila. Azia ni pun saiz dia macam kancil, cuma jauh lagi moden lah sebab zaman dah berbeza. Okey, kalau tadi Azia boleh ulang-alik KL Melaka RM17 je, kereta di tempat kedua ni boleh ulang-alik KL Melaka dengan harga RM14 saja. Murah tu. Jimat gila. Dan kereta di tempat kedua paling jimat di Malaysia adalah Honda City RS. Dalam banyak-banyak kereta dalam list ni, kereta Honda City RS ni boleh kata dia agak besar lah. Dia lebih kurang macam Yaris tapi jauh lagi banyak jimat minyak. Sebabnya simple saja. Kereta ni adalah kereta hybrid plus gearbox dia guna CVT. Jadi memang fuel efficient. Oleh sebab tu fuel consumption untuk City RS ni hanyalah 3.6 liter per 100 kilometer saja. Sikit betul tu. Tapi dengan teknologi hybrid ni, benda ni memang tak impossible. Cuma saya tak pastilah kalau long distance tu bateri tu dah habis, enjin RS ni boleh lagi tak dapat fuel consumption yang macam ni. Kalau anda tahu, tolong komen dekat bawah. Cuma masalah dengan Honda City RS ni, walaupun saya nak recommend sebab dia sangat jimat minyak, harga beli tu yang ada masalah sikit. Sebab untuk kereta baru, harga dia dah lebih dari RM100,000. Tinggi. Lebih kurang RM106,000 kalau tak silap saya. Jadi yang mahal tu sebab tag yang ada dalam kereta ni lah. Dan Honda pun marketkan kereta ni sebagai kereta yang paling banyak top dalam kelas dia. Jadi mungkin lebih fun lagi. Dan kalau kita nak fun ni, memang kena bayar lebih. Baik, jadi kita dah tengok senarai 4 kereta yang paling jimat dekat Malaysia. Dan kereta-kereta ni boleh kata kereta moden lah. Kereta generasi sebelum ni memang susah nak capai fuel consumption yang macam ni. Dan kalau anda berminat dengan info-info otomotif yang macam ni, pastikan anda sign up Nota Ahad secara percuma saja, di mana setiap minggu saya akan emailkan kepada anda info-info terkini dan best-best lah, supaya anda semua pendengar Hasbullah Syarah sentiasa up to date dengan perkembangan dunia otomotif. Link untuk register saya letak dekat bawah. Percuma saja tau. Okey, di tempat pertama, kereta yang paling jimat minyak di Malaysia adalah
Jeng, jeng, jeng. Proton Savvy. Oh. Dia punya fuel consumption adalah 4 liter untuk 100 km. Saya letak Savvy ni lebih atas dari Honda City RS walaupun fuel consumption City tadi memang lebih rendah. Cute. Sebabnya Savvy ni memang guna enjin biasa je. Dia tak guna hybrid. Jadi kalau fuel consumption yang macam ni untuk pergi dari KL ke Melaka, balik semula ke KL dalam RM16. Kalau anda nak tahu, masa Savvy ni dilancarkan dulu, memang dia masuk dalam Malaysia Book of Record sebagai kereta yang paling jimat minyak dekat Malaysia. Dan sekarang ni, even dah lebih 15 tahun pun, masih boleh compete lagi dia punya fuel consumption tu dengan kereta moden zaman sekarang. Cuma enjin lama ni mungkin tak dapat lagi lah fuel consumption yang rendah macam ni. Kereta Savvy pun saya pernah guna jugalah dalam 10 tahun dulu. Memang betul, sangat jimat minyak. Cuma masalah dia masa launch tu dekat sangat dengan Myvi. Jadi somehow Myvi menang. Dan tengoklah sekarang ni Myvi dekat mana, Savvy dekat mana. Orang pun takut nak beli lagi sekarang. Walaupun handling dia memang best. Sekali lagi, link untuk register Nota Ahad saya letak dekat bawah. Jemput tengok banyak lagi video-video best dekat sini dengan dekat sini. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you ya abang ya videonya. Jadi aku nambah tahu ya teman-teman ya, merek-merek mobil di Malaysia ternyata ada yang ya sama kayak di Indonesia, ada yang Toyota, Honda gitu ya. Terus canggihnya itu tadi ada produk-produk sendiri dari Malaysia tentu saja yang tadinya aku nggak tahu jadi tahu gitu kan teman-teman ya. Rata-rata memang kayak gitu ya namanya, kalau mobil yang hemat gitu pasti dia lebih cute gitu kan, imut-imut bentuknya, yaitu tadi sesuai, jadi bodinya memang nggak terlalu besar, jadi cc-nya juga nggak terlalu besar. Kalau cc-nya kecil, bodinya besar nggak keangkat gitu kan, apalagi kalau tanjakan. Nah kembali lagi teman-teman ya, semuanya itu punya kebutuhan gitu kan. Kita mau beli mobil yang kayak mana nih, nah gitu semuanya harus punya perhitungan. Kalau untuk keluarga kecil ya oke lah, kalau untuk keluarga besar ya agak naik dikit. Misalkan yang hemat itu ya kayak tadi yang kata aku kayak Calya, Mobilio, terus R3, Xenia, Avanza, itu yang kelas menengah itu lumayan lah untuk keluarga besar lewat tol juga nggak yang ngiung gitu ya teman-teman ya. Kalau teman-teman yang biasa nyetir pasti paham lah kalau yang lewat tol mobil kecil yang cc-nya terlalu rendah itu, kalau namanya lewat tol itu udah kena angin segala macem, ataupun untuk naik gunung itu ya kayak gitu. Itu semuanya lewat pengalaman ya teman-teman ya. Dan sekarang sih harga mobil di Indonesia ini sedang tinggi. Jadi biasanya tuh mungkin karena macet banget kan, orang-orang pada beli mobil yang murah juga banyak gitu-gitu. Jadi sekarang agak dinaikkan mungkin harga-harga mobil supaya nggak terlalu banyak yang beli dan nggak terlalu padat, nggak terlalu macet nanti jalanannya. Jadi aku kemarin sempat ngikutin pameran-pameran mobil gitu, dan harga mobil di Indonesia ini semakin tinggi, sepertinya seperti itu. Karena ya itu tadi, biar nggak banyak yang beli juga, tapi tetap banyak juga yang beli, biar nggak macet gitu loh, karena sudah terlalu banyak kendaraan gitu kan. Itu tadi teman-teman ya, merek-merek mobil yang di Malaysia itu yang hemat BBM gitu ya. Kalau di Indonesia, orang-orang Indonesia pasti udah tahu apa aja yang hemat BBM tuh. Oke teman-teman, demikian video kita kali ini, sangat bermanfaat sekali. Thank you videonya. Untuk link video originalnya akan aku letakkan di description box ya. Oke teman-teman, demikian video kita kali ini. Aku akhiri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di videoku selanjutnya. Bye bye, see you next time, bye. Baby, baby.